Tervitus! Täna räägin siis teile, millised mõjutused on aprill 2025 ja selleks, et mitte mingisugust infot lihtsalt kahe silma vahele jätta, siis ma pean kasutama abivahendit, ehk siis kirjutasin kõik olulised asjad siia ülesse ja vaata vahepeal siia vasakule. Ehk siis olen numeroloogia psühholoog Merike ja kasutan analüüsideks siis kuupäevasid, numbreid ja selleks on erinevad matemaatilised lahendid. Ja me teeme teiega koos ka ühe sellise lahenduse. Alguses väike sissejuhatus ja siis te saate igaüks vaadata, millises energias teie liigute siin selles aprillikuus. Ehk siis numeroloogia ei ole mingisugune ennustamine. Ja selle numeroloogia abil on siis võimalik prognoosida, milline see aprill 2025 on konkreetselt siis teile, millise mõjutusega. Ja siis te kuulete siin palju erinevaid informatsioone, ehk siis plussid, miinused ja sellised asjad, et soovitan siin tähele siis panna ja kuulata seda, mis teid konkreetselt kõnetab. Et kui ei kõneta, siis ärate välja, ütleks siis niimoodi. Ja kui tundub, et on väga jama, siis lihtsalt pane video kinni. See on ka valik, vaata. Ja kui väga meeldib, siis lihtsalt saada oma sõpradele ja tuttavatele, et nemad ka rohkem sellest teada saaksid. Seepärast, et minu meelest on see väga hea informatsioon. Et siin tuleb meelde jätta ka see, et teie tulevik sõltub kõik siis teie tegevustest. Ehk siis me kuuleme päevast päeva erinevaid soovitusi, et aga see, et mida te praegu hetkel siin olevikus teete, siis see mõjutab teie homset päeva. Et see, kus kohas me praegu oleme, tähendab seda, et mida me eelmine kord kas tegime hästi või jätsime midagi tegemata. Ja nii see on. Et aprilli energia 2025 on siis number 4. See tähendab seda, et see on tööenergia. See vastutab meie füüsise eest, meie vastupidavuse eest, meie varjatud agressiivsus. Sellel kuul võivad toimuda sündmused, mis viivad meid kiiresti endast välja. Sündmused, mille pärast me võime sattuda mingitesse riidudesse. Tulevad, ütleme niimoodi, agressioon võib tekkida 0-100. Siis võib olla piisavalt selline raske depressiivne kuu põhimõtteliselt ka kogu maailmale ja individuaalselt meile kõigile. Aprillis võib tunduda justkui kõik soovivad teid endast välja viia. Et sugulastega võib tulla nagu rohkem selliseid ärritusi, mees ütles midagi valesti, naine ütles midagi valesti või siis lapsed tahavad kogu aeg midagi ja sa ei jõua nagu nendega sammu pidada. Ja tegelikult see tähendab, miks see kõik juhtub, on sellepärast, et me kõik õpiksime toime tulema oma emotsioonidega ja õpiksime tegema päevaplaane, liikuma mingisuguse eesmärgi nimel, ei jätaks tegemata oma pooleli olevaid töid ja mingid ülesandeid ja seda, et füüsilist koormust rohkem jagada teistega, et mitte kõike nagu enda peal kanda. Ja aprillis võib meil rohkem justkui tööd tulla ja ülekoormus tekkida, topelt vahetused, nagu rohkem tahad justkui teisi aidata ja nii edasi ja nii edasi. Ja ületöötamine on siis aprillis kategooriliselt mitte soovitatav või soovitav ja praktiliselt isegi keelatud. Ehk siis suur viga on võtta endale liiga suur koormus. Et peate õppima oma aega reguleerima, ennast hindama ja samas õppima ka ütlema ei, kui see niimoodi tundub, et ei saa lihtsalt ennast nagu katki sikutada. Seepärast, et kui töö juures sikutad ennast katki, siis sa ka kodus oled katki. Ja võivad tekkida esiteks siis sellised konfliktid iseendaga ja lõpuks siis ka teistega. Ja ütleme siis maailmas me oleme kõik üks energia tegelikult ja ütleme siis niimoodi, kui üks lüli on katki, ehk siis üks inimene, sealt läheb see lumepall nagu niimoodi veerema, et ehk siis on nagu rohkem inimesi on ümberringi katki. Et seda ei ole vaja. Nii, ehk siis kui te olete valmis siis kuulama musiklikku kuu mõjutust, siis kõigepealt olen väga tänulik, kui te panete videole alla pöidla nupukese. Ja kui te ei jälgi veel meie kanalit, siis kindlasti klikki sinna telli. On see vist kas äkki kellukene või midagi sellist.
no siin video all igastahes on need asjad olemas. Ja tulen jagama väga palju olulist informatsiooni erinevate sünnipäevade kohta, ehk siis kes millal on sündinud ja nende iseloomude kohta ja head ja halvad ja nii edasi. Nii, ja selleks nüüd, et olen väga tänulik muidugi, kui jagate seda oma sõprade ja tuttavate vahel, et kellele tundub, et see informatsioon on jagamist väärt. Ärge hoidke ainult seda iseendale. Ja siis kuidas nüüd arvutada seda isiklikku kuud, et kujuta ette, et sa kujuta ette. Ehk siis selleks on vaja kokku liita oma sünnipäev, oma kuu, siis number 9. 9 tuleneb siis sellest aastast 2025, 2 + 2 + 5 on 9. Ja siis sinna lõppu liida veel kokku aprillikuu, ehk siis see on number 4. Et toon sulle siis siia ühe sellise näite, mul on üks väike abivahend. Et toon teile näite siis 14 + 7. 14 pluss, ütleme 7. kuu, ma ei tea, kas te näete seda, 14 päev ja 7. kuu ja pluss 9 pluss 4. Issand, kui huvitavalt tuli see, noh, äkki te näete, 14 pluss 9, 14 pluss 7 pluss 9 pluss 4 ja see on kokku siis 34. Siis 3 pluss 4 on 7. Ehk siis niimoodi. Ma loodan, et sellest saab kuidagi moodi aru. Ja pange kommentaare siis, kui te ei saanud sellega hakkama, et siis ma aitan teil seda teha. Põhimõtteliselt on vaja siis oma sünnipäev kokku liita. Siis on vaja sinna panna see kuu ja siis on vaja number 9 ja siis number 4. Nii, aga nii kaua siis peate liitma, kui tuleb teil nagu üks number. Siis kui teil tuli number 2, siis te peate sellel kuul oma energia suunama teineteisele, ehk siis kui te olete paaris või ja see on pigem nagu mõeldud perekonda, et oma paarilisele peaksite siis seda energiat, ehk siis on selline nagu armastusega seotud perekond, suguvõsa ja nii edasi. Et kui te olete isegi üksik, siis ikkagi tähelepanu pöörata justkui oma siis vanematele, õdedele, vendadele ja nii edasi. Et pluss siis tähendab see seda, et tutvute kellegi uuega või leiate elukaaslase, kui te olete üksik, siis saate abielu ettepaneku, kihlumine, kokkukolimine, oma kodu planeerimine, lapse sündimine ja nii edasi või siis lapse planeerimine. Negatiivselt võib see tähendada seda, et konfliktid perekonnas, konfliktid suhtes, lähedastega, konflikt oma mehega, emaga, vanaemaga, õdede, vendadega, lähisugulastega, lastega näiteks, et tulevad erimeelsused. Kõik, mis on seotud suhete lõhkumisega, ehk siis on nagu miinuses võib tulla, selline agressiivne. Te ise saate valida nüüd, kui teate neid variante, et kas, mis seal siis nagu tulemas on, kas pluss või miinus, eks siis te saate ise selle valiku teha. Kui te soovite valida pluss, loodan, et suur enamus teist soovib valida plussi, et siis peate olema ise uute suhete loomisel algatajaks, et see on siis nagu see mõte. Ja kohtumiste kokkuleppija, kuupäeva välja pakkuja ja nii edasi. Võite näiteks mingi hobiga alustada või kohtingule minna. Või lähete oma teise poolega kohtingule või muud midagi sellist. Või teete midagi koos põnevat. Et soovitan helistada oma emale, õele või vanaemale. Ja just see 2 viitabki sellele justkui nagu sinna oma naisliini sugulastele. Et meil on tegelikult alati elus valida, et kas positiivne või negatiivne pool, et soovitan muidugi soojalt siis valida see positiivne. Seepärast, et kui sa valid selle negatiivne, siis aprillis oled sa negatiivne, elad seda nagu stressis ja kõik muud moodi läbi, siis see kogu aeg nagu rullub edasi, järgmine on mai ja nii edasi. Et nii, kui sul tuli number 1, siis sa pead oma energia sellel kuul pöörama uute projektide loomisele. Uued hobid, alusta uue hobiga, uued suhted, uued, ma ei tea, kas näiteks töö välismaal, uude riiki minemine või siis uue riigiga seotud mingisugused projektid. Sellel kuul pead panustama kogu ressursi ja aja kõike uue peale ja ära karda seda. Ehk siis aprill 2025 on teie jaoks justkui teie uus aasta, uus etapp teie elus. Ja kui te ei hakka seda kuidas ma ütlen, et kui teil oli nüüd märtsis mingisugune selline kehva kogemus, arvatavasti teil võiski olla midagi sellist
põrutavat, seepärast et see võis olla teil siis number 9 kuu, kus te pidite mingisuguste vanade asjadega hüvasti jätma. Et te ei tohi sellest nagu kinni hoida, lihtsalt mis läks, see läks, et andke selle nagu lihtsalt minna. Ja te peate nagu sellel saama nagu selle nagu uue power'i sinna sisse, ehk siis selle number 1-ga. Ja öelge kõigele lihtsalt jaa, et võtke vastu kõik see, mis universum teile nagu pakkumas on. Ja siis muuseas palun kommenteerige ka siia selle video alla, kuidas teie aprill nüüd juba algamas on, et täna 7. aprill, kui ma seda salvestust teen, et 1 nädal on juba siit läinud ja kui satute siia selle video juurde tagasi või siis saate kommenteerida, kuidas tegelikult siis, kuidas see läks, kas peab paika. Ja kindlasti pange pöidlanupp ja tellige seda kanalit selleks, et siis näha järgmiseid videoid, mida ma siin üles hakkan panema. Kui teil tuli siis number 3, siis te peaksite tegelema loominguga, teile tuleb väga palju loomingulist energiat. Kuidas looming erineb tööst, mida te tahate või mida te teete, siis seda sa saad teada selle järgi, kui sa küsid ise endalt, et aga mida mina tahan. Ja soovitan seda küsida ka kohe praegu endalt, et mida sina tahad. Et kas see töö, mida sa teed, on see, mida sul on vaja teha või millest sa nagu saad mingi rahulduse. Muuseas sünnikaardi järgi saab teada, millised ametid teile sobivad. Seda te saate teada, siis kuulake seda minu eelmist videot, siis seal on informatsiooni selle kohta. Ja siis, kui te saite number 3, siis soovitan teil väga tegeleda loomingulisusega, ehk siis laval, kas laulmine, näitlemine, või siis, kui te olete rohkem häbelikum, siis kirjutada mingit raamatut, võib-olla tahate mingit luuletusega tegeleda, võib-olla mingi muusikat, midagi sellist loomingulist. Teha omad videod, väljendada ennast kuidagi teistmoodi. Kui te olete juba midagi teinud TikTokis või Instagramis, siis nüüd tulla juba 1 samm edasi, ehk siis siin YouTube'is midagi teha. Mina ka proovin siin seda teha. Et ideaalis tegelege oma sellise loomingulisusega ja viige see siis nagu järgmisele tasemele, just nii nagu ma ütlesin, kui te juba kuskil midagi teete, siis tehke nüüd edasi. Kui te olete teinud seda vaikselt nokitsenud kodus, siis õpetage seda kellelegi edasi. Ehk siis võtke näiteks mingid kliendid, konsulteerige neid ja laiendage oma tegevust. Ja number 3 on siis samuti seotud ka emadusega. Siis kas laps sünnib teil sellel kuul või siis see, et te planeerite last, et siis eostatakse see laps sellel kuul. Ja miinuses võib see olla see, et teil võivad olla väga suured probleemid oma emaga ja võivad olla terviseprobleemid, ehk siis energia miinuses, külmetushaigused võivad olla. Et selleks, et olla rohkem plussis, oleks hea rohkem aega veeta perega, lastega, suhelda oma emaga, tegeleda loominguga, mida armastad, jagada oma armastust lähedastega. Kui teil ei ole oma lapsi, siis tegelege lähedaste lastega, et kas või õdede, vendade lastega või siis sõbranna lastega. Et tähtis on see, et saada nagu kuidagi laste energiasse ennast. Nii, kui teil tuli number 6, siis see tähendab sellist armastust, perekonda. Number 6 on selline hästi armas number. Siis plussis on see, et tuleb teie ellu teie õige mees, paranevad suhted teie olemasoleva kaaslasega, teie armastatu kingib teile kingituse, teeb sulle ettepaneku, et kokkuvõttes kõik, mis on seotud perekonna ja läheduse ja armastusega nende siis teie omavaheliste suhete keskel. Ideaalne kuu näiteks uue soengu tegemiseks või stiili vahetamiseks, siis jah. Et teil õnnestub see kõik nagu sellises voolavuses ja kerguses, et selline nagu mõtled, et ma täna värin juuksed punaseks näiteks, ma ei tea. Aga miinuses on vastupidi see, et tulevad mingisugused saladused tulevad välja, et kui mõtlesid nagu, et teed mingisuguse sellise kõrvalhüppe, siis see tuleb välja kahjuks, kõik asjad tulevad välja. Ja üldse selline suhetes võib olla hästi palju probleeme. Siis see kuu õpetab teil õppima armastama eelkõige iseennast ja mitte alahindama oma väärtusi, õppima väärtustama oma isiklikke piire ja mitte alluma teiste soovidele. Siis teil number 6 on sellel kuul väga oluline tegeleda oma väljanägemisega, pöörake üleüldiselt rohkem aega iseendale ja oma suhetele teiste inimestega. Ja kui võimalik, siis käige spaas, praktiseerige koos vaimseid praktikaid oma partneriga, tantra, jooga, ühised meditatsioonid näiteks.
nii, aga siis, kui sa said numbriks 7, see on seotud vaimse transformatsiooniga. Kui toimub palju sisemisi muutusi, võib olla kriitilisi segadusi hetki selles kuus, kus sulgud näiteks iseendasse. Justkui soov on olla teistest eemal, soov kuhugi kaugemale minna või sõita, ühesõnaga täiesti nagu tahad minna lihtsalt, kuidas ma ütlen, game over, enam ei jaksa. Et ideaalis see kuu on ideaalne tegelikult reisimiseks. Ja mitte mingil juhul ei ole soovitav justkui sinna nagu kookonisse ennast sulgeda, sellepärast et see võib tekitada esiteks endaga hästi palju ristiriidusid ja siis ka see, et konflikte teiste oma lähedastega. Siis aastal 2025 on number 7 väga oluline tegeleda vaimsete praktikatega. Väga oluline on tegeleda spordiga, kui sul on seesmiselt mingi selline agressioon või viha, siis selleks on väga hea kas selline jooks, kui sul põlved kannatavad, poksimine, ühesõnaga kuidagi oma agressiooni nagu välja elada ja jälgida toitumist. Mitte mingil juhul ei ole soovitav kinni jääda oma igapäeva tavarutiini. Seepärast, et number 7 vajab mingit uut ja huvitavat, sellist huvitavaid väljakutseid. Ehk siis number 7 tähendab seda, et kui sa said vaata selle arvutusega, ma vaatan siin selle tabeli peale praegu, et siis sellega sa said liitsid, lahutasid, vaatasid kokku number 7. Et teil on selline, kuidas ma ütlen, et see kuu transformeerib teid, teil tuleb mingisugune uued väljakutsed, et tähtis on see, et minna vooluga kaasa, et ei tohi olla nagu sellises tavalises elurutiinis, et hommiku ärkasid üles, hambad puhtaks, vaata siis hommikusöök, vaatasid telekat, mingit sarju, kindel ei. Vot. Et väga oluline muidugi lisaks sellele kuu energiale teada ka oma isikliku aasta energiat. Et selleks, et seda teada saada, siis ma teen järgmise video või siis ülejärgmise, ma ei tea, mis rütmis mul nüüd siin läheb, aga teen selle kohta, kuidas välja arvutada oma isiklik aasta. Et igalühel on see oma isikliku aastaga olemas. Ja näiteks, kui näiteks isiklik aasta läheb veel kokku selle number 7 kuuga, siis see tähendab juba siis 7 on üldse selline nagu hästi suurte elumuutuste selline aasta, et siis teil on vaja kolida kuskil kas teise linna või teise riiki ja nii edasi. Siis kõiki selliseid andmeid ja analüüse teie kohta saate te sünnikaardilt, et seal on nagu väga palju informatsiooni, et kes sa oled, mis amet sulle sobib, milline partner sulle sobib. Ja mul on tehtud siis eelmine video selle kohta, sealt saate nagu rohkem informatsiooni. Ja kui teil siin ka midagi jäi selles suhtes nagu kõlama, et tahaks midagi natukene rohkem sellest teada, siis vaadake kindlasti meie Instagrami, TikToki ja saate ka mulle kirjutada isiklikult siis juba sinna numbritekeel@gmail.com. Ja ka koduleht saab meil varsti valmis, et sinna tuleb ka palju informatsiooni. Nii, aga jätkame siis järgmiste numbritega, et siis meil on järgmiseks number 4. 4. kuu, number 4, vaata, siis see tähendab seda, et teil on hästi selline töörohke kuu, palju tööülesandeid ja teile võivad pakkuda siis palju tööülesandeid, palju koormust. Teil on tunne, et te justkui ei jaksa kõiki nende ülesannetega nagu hakkama saada. Ja te peate valima sellise nagu õige hoiaku, te ei tohi liigselt kiirustada, te ei tohi rabeleda. Seepärast, et see ei too mitte mingil juhul teile head siis ütleme füüsiliselt tervise osas. Ja te peate hästi tähele panema siis oma keha, kuidas see koormusele nagu selles suhtes vastu peab, et õppige lihtsalt ütlema ei. Siis number 4 tähendab ka meesterahvaid, kes on teist vanemaid. Et plussis on alati parem luua siis suhteid oma näiteks meesterahvast ülemustega, kui ta sul on olemas või teil on olemas, või siis oma isaga suhteid korrigeerida ja luua. Või siis näiteks miinuses tähendab see seda, et teil võivad tulla riiud tülid oma isaga, oma vennaga, oma ülemusega, kui see on mees ülemus. Ehk siis see peab olema justkui nagu meesterahvas, eelkõige siis endast vanema meesterahvaga. Siis kui teil näiteks on isaga olnud kehvad suhted või siis vennaga ja neid näiteks kumbagi enam ei ole teie elus, et siis soovitan kirjutada andestuskirja. Ehk siis andestuskiri kas või endale, vennaga või isaga seotud, et kus te lihtsalt kirjutate kõik ära sinna, mis tunded teil nagu enda sees tekivad. Et lihtsalt olukord ongi niimoodi.
Siis number 4 on energeetiliselt seotud alati rahaga või uute oluliste projektidega, mis on seotud rahaga. See tähendab, et nii nagu ma ütlesin või olen seda juba kuskil korduvalt öelnud ja rõhutangi seda, et kui raha ei jookse või rahaga on mingid probleemid, siis vaadake läbi oma suhted isaga, seepärast et see hullult palju takistab, sest kõik meie ümber on energia. Nii, kui teil tuli number 8, siis see on konkreetselt teile rahakuu. Et raha tuleb läbi töö, läbi õigete valikute, sõlmige lepinguid, leppige kokku partnerlussuhteid koostöö osas. Ärge kartke võtta lisaülesandeid selles kuus. Ja siis olge väga tähelepanelik kõikide lepingute osas, mis sellel kuul vaja alla kirjutada. Et hoolikalt lugege see läbi kõik. Kui te olete ükskõiksed selles osas, võidaksid teid kahjuks ära kasutada ja võite sattuda rahaliselt selliste pettuste ohvriks. Ehk siis nagu väga huvitav väga oluline on kõik peensusteni nagu läbi lugeda. Nii, ja siis olge ka väga tähelepanelikud selles osas, et teie pangakaart, et saate aru, et te peate nagu kõik lepingud ja sellised koostööd tegema oma partneritega nagu õigesti, seaduslikult õigesti, seepärast, et teisel juhul, kui midagi seal nagu umbes tahate nagu petta või natuke kavalalt teha, siis lihtsalt teil võib pangakaart pannakse millegipärast kinni või siis kontot lähevad mingid imelikud rahad ära, seepärast, et kõik on energia, ehk siis selline karmavärk. Ja siis kui teil tuli siis number 8, siis soovitan olla hästi tähelepanelik dokumentide osas üleüldiselt ja lugege oma raha, mis teil on. See annab ka energiat. Tegelikult kõik võiksid raha lugeda, kui raha on sellist nagu kõrvale pandud, et see annab sellist mõnusat energiat. Ja harida ennast passiivse raha teenimise osas, et kui enne pole seda teinud. Ja kategooriliselt keelatud on number 8 selles kuus võtta laenu, anda kellelegi raha, sellepärast, et kahjuks te ei näe seda oma raha, mida te välja laenate, mitte kunagi. Sellepärast, et number 8 on ka karma number, et see lihtsalt töötab nii. Nii, kui sul tuli number 5, siis see on uute kogemuste kuu. Et plussis soovitan soojalt tutvuda uute tuttavatega, sõpradega, organiseerige väljasõite, minge kuhugi sinna, kus te varem käinud ei ole, õppige midagi uut, saage uusi emotsioone, liituge mingi uue hobiga. Mida rohkem uut ja põnevat, seda rohkem uusi väljakutseid, võimalusi teie ellu tuleb. Nimelt läbi uute kogemuste tulevad teieni uued võimalused, mida te enne ei ole saanud. Miinuses on see täielik kaos. Ehk siis liigne kiirustamine, ebastabiilsus, asjade pooleli jätmine, kõik selline, mulle meeldib ütelda üks mukikaka, sorry, sellise asja kohta. Ehk siis ja selline tunne nagu oleks kogu aeg kuskil pilves või kiirteel, et seepärast on oluline sellel kuul läbi elada uusi kogemusi ja saada uusi emotsioone, et kord majja. Ja siis lõpuks number 9. Ehk siis number 9 tähendab alati mingi asja lõpetamist. Kui te saite selle numbri, siis seotud vana teema lõpetamisega kõik vana, mis teie elus ära peab minema, see läheb. Selle asemel tuleb midagi uut. Te võite tunda sellel kuul moraalselt füüsilist väsimust nagu kõigest. Teil võib olla tunne juba, kuidas ma ütlen, selline, et enam ei jaksa, enam ei taha. Et ärge selle pärast väga muretsege, sellepärast, et see mööda minev, et kui praegune kuu on teil 9, siis järgmine kuu on teil number 1. Et andke pigem selle vanal nagu minna ja laske see kergusega ära minna. Et lõpetage vanad suhted, töösuhted, ükskõik mis suhted enam ei toimi, vanad projektid selleks, et uus saaks tulla. Nii, ja kõige tähtsam selles kuus on õppida vanaga hüvasti jätta ja kerguses edasi liikuda, isegi kui teil tundub, et te jääte kellestki väga lähedasest ilma. Proovige teda lihtsalt vabaks lasta, et ju siis tema peab ka jätkama nagu oma teed ilma teieta. Võt. Just, et number 9 tähendab siis seda, et mingite asjade lõpp ja selleks, et saab midagi uut tulla. Võt niimoodi. Ja kõige olulisem on see, et
kui te ei suuda ära lõpetada neid vanu asju, siis te võite jääda justkui oravarattasse, et väga oluline on teha see lõpp, seepärast, et muidu see hakkab nüüd 6 kuusse teil niimoodi minema, üleüldiselt 2025 on lõpetamise aasta. See on nagu ülemaailmselt selline. Ja oluline on siis number 9, kui sul tuli, et mitte alustada tülisid, mitte osaleda tülides, lihtsalt hinga sügavalt sisse ja mine ära. Et võt, meie elus läheb alati ära see, mis meid energeetiliselt enam ei toida ja see tuleb kergusega alati lahti lasta. Nüüd olen ma ringi teinud peale kõikidele numbritele. Oluline on aru saada, et teie ise olete oma õnnesepp. Sõltub, millise poole te valite, kas plussi või miinusse. Ja te võite kuulata erinevaid ennustusi, mis teid programmeerivad, ehk siis tarokaardid, siin YouTube on täis selliseid erinevaid variante ja minu meelest ka sellised väga nutikad ja asjalikud tarokaartide lugejad ütlevad alati seda, et see jääb teie enda valikuks, mida te teete selle informatsiooniga. Ja te ise otsustate, kuidas teie maailm läheb edasi. Et kui sa oled huvitatud oma sünnikaardist, et kes sa oled, millised tegevused sulle sobivad, millised tööd sulle sobivad, millised tugevused nõrkused sul on, siis ka seda, et milline elukaaslane sulle sobib rohkem või töökaaslane ja millised haigused sind võivad kimputada, et siis selleks sa võid siia kommentaaridesse näiteks panna küsimusi, vastan hea meelega ja siis on meil TikTok, Instagram, kus saab vaadata ja nii nagu ma ütlesin, et selline meiliaadress nagu numbrittekeel@gmail.com ja leiab kodulehe ka selle numbrite keele alt ja peatsete kohtumisteni. Aitäh sulle! Ja kui tundub, et oli väga huvitav informatsioon, siis palun jaga seda. Tšau, tšau!